Fidèles auditeurs, bien-aimés frères et sœurs en Christ et chers amis, Eyo bateleji basuibua, bana betu bananga ba balume ne ba bakaji mu Yezu Kilisto ne balunda betu basuibua. C'est moi, votre frère Elie Mpongo de la Mission Populaire Libre de Kananga. Di dinudi numvua ndianyi meme muanenu wa baluma Elie Mpongo wa Ndayi wa mu Mission Populaire Libre wa mu Kananga. Traduit encore ce soir par notre meilleur traducteur Jean-Baptiste Tshibola wa Kandolo. Dilolo edi bikale bankudimuna kudi muanetu munanga utu unkudimuna pa tshibidilu Jean-Baptiste Tshibola wa Kandolo. Assisté de notre frère et prédicateur Jérémie Batante Musense. Mbatushindikija mu biombelu emu anyi mu tudiomba emu kudi muanetu wa balume muena mudimu wa Nzambi Jérémie Batante Musense. En ce début d'année 2021, Mu ntuadijilu eu wa tshidimu etshi tshia 2021, je voudrais vous souhaiter à tous les meilleurs vœux. Ndi njinga bua kunujingila bonso buenu tshidimu tshilenga. Et que nous puissions tous nous approfondir dans les choses du royaume de Dieu. Tumone bonso mua kuine kudine ne kasuki mu bintu bia Nzambi. Pour ceux qui ont déjà entendu la parole, Bua aba batu bakaba bamana kumvua diyi, et ceux qui l'entendront ce soir, ne bikale mua kudiumvua kabidi dilolo edi, que toutes ces paroles deviennent réalité pour nous. Dijinga dietu ndia se meyi onso atudi tumvua amone mua kuvuija bu bualu bulelela buetu tuetu. Autrement dit, que nous puissions passer de la foi à la vue. Mbuena kuamba ne tumbuka kukuteleja kua meyi, meyi atuale bipeta biawu, tumone bipeta biawu ne mesu. Car Dieu n'est pas simplement un Dieu qui parle, mais il est aussi un Dieu qui fait. Bualu Nzambi kena anu Nzambi wa utu wakula tshianana to, udi kabidi Nzambi wa wakula ne wenza. Et aujourd'hui, le meilleur moyen qu'il utilise pour nous parler directement, Ne lelu eu mushindu umwefele mutamba buimpe, uti wangata mudimu bua yeye kuakula netu buludi. ce ne sont pas les songes Kena wanga wakula netu buludi ku bilota to. ou les prophéties des églises, Anyi ku meyi a biprofete adi bafimbakaje mu maekelezi. c'est au moyen de sa parole écrite. Kadi njila wende anyi muaba wende musunguluko wa kumpala udi wakula netu munda mua diyi diende difunda. qui est révélée dans notre génération par le Saint-Esprit. Didi kale dibulule bua mu lukongo lwetu emu kudi nyuma wa tshijila. C'est ainsi que dans cette émission, Ke bualu kayi mu ndonga muewu, nous prenons toujours en considération l'Ancien et le Nouveau Testament. Tudi tuangata tuetu ne mushinga misangu yonso bidi biaba mu tshiovo tshia kale ne tshiovo tshibia tshifi. Dans l'Ancien Testament, les prophètes ont prophétisé de la part de Dieu. Mu tshiovo tshia kale baprofete bakakula meyi pa nyuma mikala alwile kudi Nzambi. Poussés par le Saint-Esprit. Bikala basukuma kudi nyuma wa tshijila. Et dans le Nouveau Testament, Ne mu tshiovo tshibia tshifi, les apôtres appelés et envoyés par le Seigneur, bapostole bakabikila bu ne bakatuma bu kudi mukalenge. ils ont annoncé cet évangile Bakamba mukenji mulenge eu. par la puissance du Saint-Esprit envoyé du ciel. Bienzekele ku bukole bua nyuma wa tshijila mutuma ufumina mu diulu. C'est ce que l'apôtre Pierre, l'homme de la première heure, a déclaré. Ki mudiba biamba nanku kudi mupostole Petelo, muntu wakayisha bua musangu wa kumpala. Dans 1 Pierre au chapitre 1er, Tutu biangatshile mu Petelo wakamwa, tshitupa tshiende tshia kumpala. verset 10 au verset 12, Tuangatshile ku kanungu ka dikumi too ne ka dikumi ne kibidi. les prophètes Mbakula bamba ne baprofete ku bungi. qui ont prophétisé, touchant la grâce qui vous était réservée, Bakakula pa nyuma bikala bakula bua ngasa wakadi munulamina. ils ont fait de ce salut l'objet de leur recherche et de leur investigation. Bakenze lupandu kulolu tshiene bualu tshia makebulu labo ne makonkono nabo. Et ils voulaient sonder l'époque et les circonstances marquées par l'Esprit de Christ qui était en eux. Ne babo baso kukonkonona bikondo ne malu avua nyuma wa Kristo muleje uvu muikale munda mwabo. Et qui attestaient d'avance les souffrances de Christ et la gloire dont elles seraient suivies. Ne avu muikale ajadika kumpala makenga avu Kristo ne bua kukenga. Ne butumi buni tshia kulonda makenga aa. Ils voulaient comprendre quand est-ce que les choses qu'ils ont annoncées trouveront leur accomplissement. Bavua basue kujingulula bua se malu avuabu bamba au nealue kukumbana mu tshikondo kayi. Il leur fut révélé Bakalua kubabuluila bua se que ce n'était pas pour eux-mêmes, malu aa kaavua anu buabu bobu nkayabu to, mais pour vous qu'ils étaient les dispensateurs de ces choses kadi mbuenu nuenu buvua bikale bamuangalaji ba malu aa. Que vous ont annoncé maintenant Malu adi bikale banuambila mpindieu. Ceux qui vous ont prêché l'évangile par la puissance du Saint-Esprit envoyé du ciel. Banuambila mpindieu kudi aba badi bikale bayisha lumu luimpe ku nyuma bionso na nyuma ku bubuaji bua bukole bua nyuma muimpe mutuma mu diulu. Les apôtres ont prêché par la puissance du Saint-Esprit envoyé du ciel. Bapostolo bakayisha bikale basukuma ku bukole bua nyuma muimpe uvua ufumina mu diulu. Car le Seigneur ressuscité pouvait leur dire dans Luc chapitre 24, Bualu mu Luka 24 Mukalenge wakajuka ku bafue wakakula nabu ubambila ne. Ne partez pas sans que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut, ce que le Père a promis. Kanuanji kuya to kanuyi banji bavuadika ne bukole bua mu diulu, tshivua Tatu wanyi mulaye. Et dans le livre de Corinthiens, Ne mu mukanda udi Paulo ufundila bena Kolinto, nous pouvons encore lire ce que Paul pouvait aussi dire au sujet des dispensateurs. Tuanji kubala bitshidi Paulo muikale muakule bua bitangila bantu bamuangalaji. Dans le livre de Paul aux Corinthiens au chapitre 4, Mukanda udi Paulo ufundila bena Kolinto, Kolinto waka mu chapitre muinayi. 1 Corinthiens 4, verset 1er Kolinto waka mu chapitre muinayi kanungu ka kumpala et le verset 2, ne kanungu kibidi. Ainsi qu'on nous regarde comme des serviteurs de Christ Udi wamba ne bu mudi binanku awu bikengela batutangile bu bena mudimu ba Kilisto et des dispensateurs des mystères de Dieu. Bu bamuangalaji ba malu masokoka a Nzambi. Du reste, ce qu'on demande des dispensateurs, Ku tshidi tshishala tshidi balomba bamuangalaji ntshia se c'est que chacun soit trouvé fidèle. Tshia se yonso wa kudibu asanganyibue wa lulamatu. Nous avons lu dans 1 Pierre que les prophètes étaient des dispensateurs de ces choses. Tokubala mu Petelo wa kamue bua se baprofete bikale bamuangalaji ba malu aa. Et ainsi dans Jérémie chapitre 31, Nanku patuyayi mu Yelemiya chapitre 31. Que dit dans le livre du prophète Jérémie? Bua bamba ne mu mukanda wa Yelemiya chapitre 31. L'Écriture nous dit ceci Mu mukanda mu mufundu utuleja mushindu eu. Au sujet des dispensateurs. Bakule bua bitangile bamuangalaji. Le Seigneur a fait cette déclaration. Mukalenge muakule ujadika meyi aa. Et il pouvait montrer que ce que lui qui a eu un songe qui raconte fidèlement ses songes. Wamba ne eu wakupeta tshilota alonde tshilota bu muditshi. Et celui qui a reçu un rêve qui raconte fidèlement ce rêve-là. Ne eu wakulota tshilota anyi wakumona tshikena kumona anyi tshilota alonde tshilota bu mudi mutshimona. C'est Jérémie chapitre 20, 23, verset 28. Tudi mu Yelemiya 23 ku kanungu ka 29. Que le prophète qui a eu un songe, Mukalenge udi wamba ne muprofete wakupeta tshilota qui raconte ce songe, alonde tshilota atshi. Et que celui qui a entendu ma parole Ne eu wakumvua diyi dianyi rapporte fidèlement ma parole. Atwala ne lulamatu lonso diyi dianyi. Pourquoi mêler la paille au froment? Mbua tshinganyi kuangata bisonsa kuela mu bukula? Ce n'est plus le temps de mélanger la parole de Dieu avec les paroles des hommes. Etshi ki ntshikondo kabidi tshia kuangata kusambakaja diyi dia Nzambi ne meyi adi bantu bamba to. Ce n'est plus le temps de mélanger l'enseignement de Dieu et l'enseignement des hommes. Kadi ki ntshikondo kabidi tshia kuangata dilongesha dia Nzambi kadi kudisambakaja ne malongesha a bantu to. La parole de Dieu, on ne peut la trouver que dans la bouche des hommes de Dieu. Diyi dia Nzambi didi mua kupetshibua anu mukana mua bena mudimu ba Nzambi. Selon que la femme pouvait le dire au prophète, Bu muakadi mukaji ubiambile muprofete nunku. Dans 1 Roi au chapitre 17, Tudi mu Bakelenge wa kamue tshitupa tshia 16. Le dernier verset, Tubala kanungu ka ndekelu. 1 Roi chapitre 17, Bakelenge wa kamue tshitupa tshia 16. La femme pouvait dire au prophète Élie, Mukaji eu wa ku Shuneme wakambila muprofete Eliya ne, au verset 24, kanungu ka 29. Je reconnais maintenant. Mukaji wakambila Eliya bua se ndi mujingulula mpindieu se que tu es un homme de Dieu bwanu wewe Eliya eu udi muena mudimu wa Nzambi et que la parole du Seigneur ne diyi dia Mukalenga dans ta bouche mukana mueba est la vérité. Tshidi dikala bulelela. Nous voulons la trouver vérité encore dans ceux qui prêchent dans notre temps. Tudi basue kusangana diyi edi dikala kabidi bulelela mukana mua bantu badi bayisha mu tshikondo tshietu emu. Il y a plusieurs prédicateurs dans cette génération. Kudi bambi ba bungi be mu lukongo luetu emu. Maintenant, par la bouche de qui le Seigneur parle-t-il réellement? Dikonka dia kudiela ndio dia ndia se, mukana mua nganyi mudi Mukalenge wakuila mu bulelela? Il y a beaucoup d'évangélistes qui parlent de Dieu. Lelu eu kudi batangidiki ba bungi ba lumu luimpe badi bakula bua Nzambi. Il y a beaucoup de pasteurs qui parlent de Dieu. Kudi bampasta ba bungi badi bikale bakula bua Nzambi. Il y a beaucoup de docteurs qui parlent de Dieu. Kudi balongeshi ba bungi ba Diyi dia Nzambi badi bakula bua Nzambi. Mais nous voulons chercher et trouver celui par qui Dieu parle. Tshitudi basua ntshia kukeba ne kupeta bua kumanya bua se, nkudi nganyi, nkudi docteur kayi, anyi nkudi muambi kayi kudi Nzambi wakuila. Parce qu'il y a une différence de ceux qui parlent de Dieu. Bualu kudi dishilangana dia pankatshi pa aba badi bikale bakula bua Nzambi. Et ceux par qui Dieu parle. Ne aba badi Nzambi muikale wakuila ku bobu. Et nous voulons être dans le programme de Dieu et dans l'ordre de Dieu. Tuetu tudi basue kusanganyibua mu bidi Nzambi wenze yeye ne mu bulongolodi buende. Plusieurs personnes ont leur propre programme ainsi que plusieurs églises et plusieurs assemblées. Bantu ba bungi, masangisha a bungi ne maekeleziya a bungi adi ne programe yawu. Mais il n'y a que le programme et le dessein de Dieu qui s'accomplira. Anu bulongolodi bua Nzambi anyi dipangadika dia Nzambi ke dikale mua kukumbana. Et nous voulons être trouvés dans ce que Dieu a programmé avant la fondation du monde. Tuetu tudi basue kusanganyibua mu tshikavua Nzambi mumane kuangata bu tshifunda tshiende katshia kumpala kua buloba budibu kabianji kuikalaku. Et qu'il est en train de faire aujourd'hui dans notre temps. Ne tshidi wenda ukumbaja lelu utudi tuakula eu mu matuku atudi ne muoyo aa. Ce soir, nous allons partager deux ou trois pensées ensemble. Dilolo edi netuabanyanganaku meji nansha asatu anyi abidi, bonso kaba kamue. Avec le grand désir dans le cœur que Dieu puisse parler au cœur de chacun de vous. Dijinga dikale mu mutshima dia se, Nzambi akulaku mu mutshima wa muntu ne muntu wa kunudi. Et que vous puissiez tous être prêts avec nous lors du retour du Seigneur Jésus-Christ. Bua numone mua kusanganyibua ne balongolodibue bua nuenu kuikala pabuipi popamue netu diba dikala Mukelenge Yezu mua kualukila. Il n'est pas question de remplir un programme, un rite religieux. Kakuena kabiena mushinga nansha umue anyi bualu bua ne ukumbaja njingu-jingu ya ekeleziya to. Il faut que vous ressentiez que c'est Dieu qui fait son dernier appel dans notre temps. Bidi bikengela ne umvue bimpe ne ujingulule bua se, Nzambi ke ukadi wenza dibikila dia ndekelu mu tshikondo tshietu emu. En plusieurs endroits, dans plusieurs rassemblements, dans plusieurs églises, vous avez déjà entendu ou vous entendrez encore parler de Matthieu chapitre 24. Mu maekeleziya a bungi, mu bisangilu bia bungi ne mu masangisha a bungi ne miaba ya bungi, Nenumvue kabidi too ne lelu eu batshiakule wa Matayi 24. Mais vous devez lire ce chapitre avec beaucoup d'attention. Bidi bikengela ne tshiku tshia mukanda tshia Matayi 24 nutshibale ne ntema ya bungi. Non simplement de connaitre les versets qui y sont. Kabiena anu bualu bua kumanya anu mvese idi mikale mu Matayi 24 to. Mais que le Seigneur éveille votre intelligence. Kadi bikengela ne Mukelenge atabuluja ku lungenyi luebe. Dans le verset 14 de Matthieu 24. Mu Matayi 24 ku kanungu ka 14. Le Seigneur Jésus de ses propres lèvres pouvait prononcer ces paroles. Mukelenge Yezu kumbukila anu mukana muende nkayende wakakula meyi aa. Cette bonne nouvelle du royaume, ce message du salut de Dieu, cet évangile du salut de Dieu. Wamba ne mukenji mulenge wa bukalenge, lumu luimpe lua lupandu, mukenji wa lupandu lua Nzambi eu. Sera prêché dans le monde entier, entier. Neuyishibue mu buloba bujima busanga nteta. Oh, il insiste, dans le monde entier, le même évangile doit être prêché. Udi ushindamena wamba ne mu buloba bujima badi ne tshia kuyisha muanu mukenji mulenga wa muomumue. Comme saint Paul pouvait aussi le souligner plus tard. Bu mudi Paulo biende ulua kubiakula kunyima eku. Dans Romains chapitre 10. Patuyayi mu Lomo chapitre wa 10. Lorsqu'il parlera de la prédication de l'évangile. Diba didi Paulo muikale wakula bua buambi bua lumu luimpe. Lorsqu'il dit ici. Badi wakula muaba eu. Au verset 15 de Romains 10. Mu Lomo chapitre wa 10 kanuka 15. Et comment y aura-t-il des prédicateurs s'ils ne sont pas envoyés? Bakula bamba ne bambi ne balua penyi pikalabu kabayi batumibue. Pas qu'ils se promènent eux-mêmes dans leur propre programme de voyage. Ki mbambi nkayabu badiashila ngendu mu malongolodi abu nkayabu a kuenza kua ngendu to. Ici, c'est clair qu'il faut qu'ils soient envoyés. Apa mbakule bitoke bamba ne bambi ne balua penyi bobu kabayi babatuma. Et à la fin du verset 15, il est dit, Ku ndekelu kua kanuka 15 mbafunde ne, Ils sont bénis les pieds de ceux qui annoncent les bonnes nouvelles, qui annoncent le message du salut de Dieu. Makasa adi mikale amba mukenji mulenga wa Nzambi, atuala mukenji wa lupandu lua Nzambi nga diakalenga. Et Paul cite au verset 16 Esaïe, Nanku kanuka 16 Paul udi utela bidi bifunda mu Yeshaya. Qui a cru à notre prédication? Muaba udi bela dikonka bamba ne wakitabuja tshituakayisha nganyi? Cela, vous pouvez le trouver dans Esaïe chapitre 53. Binuasua kubala bualu ebu nenubusangane mu Yeshaya 53. Les deux premiers versets. Kutunungu tubidi tua kumpala. Puis vient le verset 17. Mpindieu Lomo chapitre wa 10 kanuka 16. Ainsi la foi vient de ce qu'on entend. Ki nanku ditabuja didilile ku tshitudi tumvua. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Tshitudi tumvua tshikale tshiluile ku diyi dia Kilisto. Mais je dis, Kadi ndi ngamba ne, n'ont-ils pas entendu? Bobu abu kabakumvua anyi? Au contraire, Kadi leur voix est allée par toute la terre. Lubila luabu luakendakana kuya lu buloba bujima. Et leur parole jusqu'aux extrémités du monde. Meyi abu akaya too ne ku mfudilu kua buloba. Dieu a prévu pour que l'évangile qui était prêché à Jérusalem Nzambi wakalongolola kudianza kumona bua se mbimpe ne lumu luimpe luakayishibua ku Yelushalema puisse atteindre les extrémités de la terre. Lumone mua kufika too ne ku ntengu yonso ya buloba. Alors revenons dans Matthieu chapitre 24. Inye tualukile mu Matayo 24. Ce message du salut de Dieu Mbambe ne mukenji wa lupandu lua Nzambi sera prêché dans le monde entier neuyishibua mu buloba bujima pour servir de témoignage bua ne wikale bu bujadiki à toutes les nations, wikale bu bujadiki budi bukua bisamba bionso, même dans les nations islamiques arabes. Too ne mu bisamba bia bena Islamu bia tshiena Arabe. Dieu, l'évangile dans sa forme originale doit être prêché. Lumu luimpe mu ngikadilu walu wa bangabanga wa kale ludi ne tshia kuyishibuamu. Parce que Dieu a ses enfants dans toutes les nations, dans tous les peuples, dans toutes les races, dans toutes les tribus et dans toutes les langues. Bualu bua Nzambi udi ne bana bende miaba yonso, mu miakulu, mu bantu, mu mekala ne mu bukua bantu bonso. Selon que nous pouvons le lire dans Apocalypse chapitre 1er et chapitre 5. Bu mutudi mua kubala bualu ebu mu Buakabu chapitre wa kumpala ne chapitre muitanu. D'abord dans Apocalypse chapitre 1er, il est dit, Tuanji kubala mu Buakabu chapitre wa kumpala tumone mbafunda nunku. Il est dit ceci au verset 6. Ku kanungu kisambombo mafunda malu adi alonda. On peut même commencer au verset 5. Tubanji mene kanungu kitanu. Et de la part de Jésus-Christ, Ne biumbukile kudi Yezu Kilisto, le témoin fidèle, udi mujadiki wa lulamatu, le premier-né des morts, muikale muana abota mu bafua, et le prince des rois de la terre, ne muikale mfumu wa bamfumu ba pa buloba, à celui qui nous aime kudi eu udi mutunanga, et qui nous a délivrés de nos péchés, wakatusulula ku mpekatu yetu, pas par les prières, mais par son sang. Ki mutusulile biuluile ku mazambila etu to, mutusule ku mpekatu yetu ku mashenge. Il fallait qu'il versasse son sang sur le bois du calvaire pour que nous puissions être délivrés. Diakakengedibua ne ele mashende panshi ku mutshi wa Kalvario bua tuetu tusuluka. Toute autre délivrance en dehors du sang de l'agneau est une fausse délivrance. Manga mashikula makuabu adi bantu bamba ne mbashikula bantu mikale kaya yule ku mashi a mwana wa mukoko mashikula a mashimi. Vous devez regarder à l'agneau qui a été immolé. Ikengele utangile kudi mwana wa mukoko wakashipibu. Et Jean, le précurseur de la première venue, pouvait dire dans Jean 1, verset 29. Yone chapitre wa kumpala kukanuka mabini chitemi. Yone wakadianjila jili ya kumpala ja Kristo wakabula mushindu eu. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Bwamani mwana wa mukoko wa Nzambi nyeyo wawa udi muikale ujomona bya bantu ba pa buloba. C'est par son sang qu'il a ôté le péché du monde. Ku mashende kwa kajomona ni bya bantu ba pa buloba. C'est par son sang que nous avons été réconciliés avec Dieu. Ku mashende kikutwa katwangajibwa ni Nzambi. C'est par son sang que l'offre en grâce nous est proposée. Ku mashende kikujijibwa. Edi dia ngasa ditupesha. Accepte le don de la grâce de Dieu. Nanku wewe itabuja dipa dia ngasa wa Nzambi. Par le sang de l'agneau. Dienzekela ku mashi a mwana wa mukoko. Accepte le pardon de Dieu. Anyisha difuidibua dia lusa dia Nzambi. Par le sang de l'agneau. Diluila ku mashi a mwana wa mukoko. Accepte la justification. Anyisha dibingishibua. De Dieu. Dia Nzambi. Par le sang de l'agneau. Diluila ku mashi a mwana wa mukoko. Et que la vie qui était dans le sang de l'agneau. Moyo mwikale mu mashi a mwana wa mukoko. Se répande abondamment en toi et en moi. Umone mwa kumwangalaji wa bunyi abunyi munda mwebe ne munda mwanyi. C'est le but pour lequel l'agneau est mort. Ke bualu abutu mwana wa mukoko mufuile. Pour que la vie qui était dans le sang. Mbwase moyo wakadi mu mashi. Qui est la vie de Dieu. Udi muikale moyo wa Nzambi. Sans un effort de l'homme. Kadi bilwile ku makanda a muntu. Puisse revenir dans le racheté qui croit. Moya umone mwa kualukila ne kupingana munda mua bapikula badi bitabuja. Oh. Et il a fait de nous un royaume. Ni yeye wakutuenza twetu bukalenge. De nous, il a fait de nous. Wakutuenza twetu bukalenge. Un royaume de sacrificateurs. Bukalenge bua balambuji. Pour Dieu son Père. Bua Nzambi Tatu wende. À lui soit la gloire et la puissance. Yeye ikale ne butumbi, ikale ne bukola. Au siècle des siècles. Mu nkama ne nkama ya bidimu. Et dans Apocalypse chapitre 5. Ni patu yayi mu Buakabuluibua chapitre muitanu. Au verset 9. Tubala ku kanungu ka tshitema. Il est dit ceci. Badi bafunda mushindu eu. Et il chantait un cantique nouveau en disant. Ne bavua bimba musambu mupiamupia mu kuimba kuabu bimba bamba ne. Qui est digne de prendre le livre. Bamba ne wewe udi mukumbane bua kuangata mukanda. Et d'en ouvrir les sceaux. Ne kulamuna bishimikidi biawu. Car tu as été immolé. Bualu bua wewe wakashipibua. Et tu as racheté pour Dieu par ton sang. Ne wakapikula bua Nzambi ku mashi ebe. La rédemption par le sang. Dipikudibua ndienzekela ku mashi. Tu as racheté des hommes de toute tribu. Wewe wakapikula bantu ba mu bisamba bionso. De toute langue. Ba mu muakulu wonso. De tout peuple. Ba mu bukua bantu bonso. Et de toute nation. Ba mu bukua meku onso ne matunga. Tu as fait d'eux. Wewe kubenza. Un royaume. Bukalenga. Des sacrificateurs pour notre Dieu. Bua balambudi bua Nzambi wetu. Et ils régneront sur la terre. Ne bobu abu nebakokeshe pa buloba. Nous régnerons sur la terre en tant que des rois. Tuetu netukokeshe pa buloba bu mudi bamfumu. Et Jésus sera le roi des rois. Ne Yezu yeye neikale mfumu wa bamfumu. Regardez comment l'expression est utilisée au verset 9. Monayi mudi tshiakuidia tshikale tshiangata mu kanungu ka tshitema. Dans le cantique qui est chanté par les 24 vieillards et les 4 êtres vivants. Musambu eu udi bimba kudi bakulumpe 22 ne bifuku binayi bidi ne muoyo. Et tous les anges qui entourent le trône. Ne banjelo bonso badi banyunguluka nkosa wa butumbi. Qui est digne. Bimba bamba ne udi mukumbana. Ba, il, ici, il est digne. Bamba ne udi mukumbana. Cette expression, nous la retrouvons. Tshiakuidi etshi tutu tshipeta kabidi. Oh, dans le chapitre 4. Mu Buakabuluibua chapitre muinayi. Au verset 9 jusqu'au verset 11. Kanungu ka tshitema too ne ka dikumi ne kamue. Quand les êtres vivants rendent gloire, honneur et action de grâce à celui qui est assis sur le trône. Diyi bifukibu binayi bidi bikale ne muoyo bikale bipingaja lumu ne butumbi kudi udi musomba pa nkuasa. Pas à ceux qui sont assis sur le trône. Ki nkudi aba badi basomba pa nkuasa wa bumfumu to. Mais à celui qui est assis sur le trône. Bapingaja lumu ne butumbi kudi eu udi musomba pa nkuasa. Il y en a un seul qui est assis sur le trône. Bualu kudi anu umue tshianana musomba pa nkuasa. Et qui vit au siècle des siècles de toute éternité. Ne udi muikale ne muoyo mu nkama ne nkama ya bidimu mbuena kuamba ne mu tshiendelele tshionso. Les 24 vieillards. Bakulumpe 24. Se prosternent devant celui qui est assis sur le trône. Bakatua mpala yabu panshi kumpala kua eu udi musombe pa nkuasa. Ils adorent celui qui vit au siècle des siècles. Bobu kukukuila eu udi muikale ne muoyo mu nkama ne nkama ya bidimu. Qui existe d'éternité en éternité. Udi muikale ne muoyo mu tshiendelele tshionso. Et les 24 vieillards jettent leur couronne devant le trône en disant. Ne bakulu 24 bakela bifulu biabu panshi. Bikale bakula bamba ne. Tu es digne. Wewe udi mukumbane. Qui? Notre Seigneur et notre Dieu. Udi mukumbane nnganyi? Mukalenge wetu ni Nzambi wetu. De recevoir Wewe udi mukumbana mua kuakidila. la gloire, Butumbi. l'honneur Lumu. et la puissance. Ni bukola. Pourquoi? Bua tshinganyi? Parce que tu as créé toutes choses. Bualu wewe si wakafuka bintu byonso. Et c'est par ta volonté qu'elles existent. Mbwa kujisogeba wewe ke kudi bintu byonso ebikalanganaku. Et qu'elles ont été créées. Ni nkujisogeba ke kwakafukibwa bi. On nous montre que celui qui est assis sur le trône, c'est le Créateur qui a créé toutes choses. Badi batuleze bwa se eu mwikale musomba pa nkuasa wa bumfumu ki mufuki mene wakafuka bintu byonso. Devant lui, les êtres célestes s'inclinent. Kumpala kwende yeye bifukibwa bya mu diulu bibimi na mampala panshi. Devant lui, les êtres terrestres doivent aussi s'incliner. Kumpala kwende yeye bifukibwa byonso bya pa buloba bidi tshia kwinyika mpala ya kupanshi. Tu es digne de recevoir la gloire, la louange. Byamba ni wewe udi mukumbane mua kuakidila butumbi kuakidila lumu ni tshanga. Et ici, dans le chapitre 7, tu es digne de prendre le livre. Mu chapitre mwitano badi bamwamba ni wewe udi mukumbane mua kuangata mukanda. Oui, ici on nous montre dans le chapitre 4, c'est lui le Créateur. Apa mu chapitre mwina api batuleje bwa se yeye mene ki mufuki. Mais le Créateur est devenu notre Rédempteur. Kasi yeye udi muikale mufuki wa kulokola mupikudi wetu. Nous savons par les Saintes Écritures, Tudi bamanyine ku mifundu. que ce soit dans Genèse 1, verset 1, Ni mu Genèse chapitre wa kumpala kanunka kumpala. que ce soit dans Exode chapitre 31, verset 17, Anyi mu chimwe chapitre 31 kanunka bibi mwana butegesi. que ce soit dans Ésaïe chapitre 40, verset 28, Nansha mu Yesaya 40 kanunka mabili mwanda mukulu. que ce soit dans le psaume 146 au verset 6, Nansha mu musambu wa Luka 48 kanunka isambombo. le Créateur est un seul. Tudi bamanyine ku mifundu ayi bwa se mufuki ujana umwe tshanana. Celui qui a fait la première création, Eu wakenze bufuki bwa kumpala. c'est le même qui a fait la nouvelle création. Yeye kabidi udi mwenze bufuki buvyakuvya. De même que dans la première création, nous sommes issus d'Adam. Anu mwakenze kabi bwa se ku bufuki bwa kumpala twakatukile kwa Adamu. Dans la nouvelle création, nous sommes issus de Jésus-Christ. Nanku mu bufuki buvyakuvya tudi batukile ku Yesu Kristo. Parce qu'il est la semence promise de Genèse 3, verset 15. Bwali yeye kijimiri jakajijila mu Genèse chapitre mwisatu kanuka 15. Que la semence de la femme viendrait et écraserait la tête du serpent. Mwabu bubala ebamba bwa se jimiri ja mukaji nijilwa ninijiboze mutu wa nyoka. Et dans Ésaïe chapitre 53, Mu Yesaya 53. à partir du verset 10, Wangasele ku kanungu ka 10. dit après avoir livré son âme en sacrifice, Badi bamba ni yeye kunyima kwa mwene kulambula musuka wende bumulamba. pas avant, Chinkumpala to. après qu'il ait livré Kunyima kwa mumana kulambula. sa vie en sacrifice, Moyo wende bumulamba. il verra une semence Yeye na mwana jiminu. et il prolongera ses jours. Nalunguluje matuku ende. Il remplira ses regards Niye nasankishe meso ende. et l'œuvre du Seigneur Ni mujimu wa mukalenga. prospérera entre ses mains. Ni usongelankele mu byanza byende. Après sa mort et sa résurrection, Kunyima kwa yeye mumane kufa ni mushuko kubafwa. telle qu'une semence qui a été mise en terre. Mufwanane ni jiminu tijibikala bajiba kune mu buloba. Oui, en tant que semence, il est mort, il a été enterré. Yeye mujiminu wakafa ni kumushika. Mais en tant que germe, il est ressuscité. Kadi yeye bulutonga lwa moyi wakashuka kubafu. Pour produire d'autres semences semblables à lui. Bwana mwene mwokubatula maminu makwabu mafwanangana nene. Il n'est pas question d'une religion, c'est dans le plan de Dieu. Bwana buti kukimbwali bwa malo bwena nzambi to. Mbwali bubikali busangi bumuchifunda cha nzambi. Recevez la parole de Dieu en tant que semence dans votre cœur. Na kuno eno akijila ejija nzambi bumutujiminu mu moyo wenu. Tel que l'esprit et la puissance de Dieu avaient couvert Marie. Anu mwakaji nyuma ni bukola. Bika bya nzambi bikale bibwikile Marie. La même puissance et le même esprit de Dieu Bukole bwa momu mwabo ni nyuma wa momu mwa nzambi. te couvrira Na kubwikile byenu. pour produire la nouvelle vie en toi. Bwana patula moyo mupya mupya munda mwenu. Et cette vie va devoir se croître et avancer. Wo moyo ni utoloka ujundo uyumutangile kumpa. Et à la fin, vous serez semblable à Jésus-Christ et dans le programme de Dieu. Bwana kamana kamana ulo mufwanangana ni Yesu. Ke bikale mu bulongolodi bua Nzambi mbio bia. Ainsi, c'est le message du salut de Dieu. Ke nanku au mukenji wa lupandu lua Nzambi. Le Créateur est devenu notre Rédempteur. Mufuki mwakalua kulua mupikudi wetu. Le Créateur est devenu l'agneau de Dieu. Yeye mufuki kuluye kulua mwana wa mukoko wa Nzambi. Afin de pouvoir livrer sa vie en sacrifice. Bua nalambule muoyo wende bu mutu mulambu. Il est devenu le bon berger. Yeye kuluye mulami muimpe wa mikoko. Pour nous conduire, nous, en tant que brebis. Bua natulombola tuetu bikale bu mikoko. Il est devenu le souverain sacrificateur. Yeye wakalua mulambu udi mutambe bakuabu. Afin d'amener son propre sang devant l'autel de Dieu. Bua namone mua kutuala mashi ende sungasunga mu tshioshelu tshia Nzambi. Il est devenu notre avocat. Yeye wakalua mutulumbuluidi. Pour plaider notre cause. Bua namone mua kulumbulula tshilumbu tshietu. Il est devenu notre médiateur. Yeye wakalua mutuangaji wetu. Entre Dieu et nous les hommes. Pankatshi petu tuetu bantu ne Nzambi. C'est pourquoi on voit un homme à côté de Dieu. Mona bua tshinganyi badi bamona muntu ku luseke lua Nzambi. Pas deux dieux. Ki mbamona Nzambi ku luseke lua Nzambi anyi Nzambi ibidi to. Un seul Dieu assis sur son trône. Nzambi umuepele musombe pa nkuasa wa bumfumu. Et un homme à côté de Dieu. Ne muntu muikale ku luseke lua Nzambi. Remplissant une tâche en rapport avec nous, les rachetés qui sommes encore sur la terre. Muikale ukumbaja mudimu kampanda, muikale ututangila tuetu bapikula badi bikale pa buloba. L'homme à côté de Dieu. Muntu ku luseke lua Nzambi. Il est médiateur. Mbuena kuamba ne udi mutuangaji. Il est intercesseur. Udi muakuidi. Il est avocat. Udi mulumbuluidi wa bantu. Il est souverain sacrificateur. Udi mulambu udi mutamba bakuabu. Il est tout en tous. Udi muikale tshionso munda mua bonso. Ça, c'est ce qui est merveilleux dans la révélation de Jésus-Christ dans ses multiples fonctions. Tshibidi bikale bualu bua dikema, bualu bua disanka dia bungi mu dibululu dia Yezu Kilisto mu midimu yende ya bungi idi mukuana. Loué soit le nom du Seigneur notre Dieu. Dina dia Mukelenge Nzambi wetu ditumishibue. Et Paul pouvait faire ce résumé dans 1 Corinthiens chapitre 8. Ke mudi Paulo muikale woya bualu ebu mu Kolinto wa kabidi chapitre muanda mukulu. Lorsqu'il écrit à partir du verset 5 et 6. Padiye ufunda ku kanungu kitanu ne kisambombo. Certes, dans le monde, il y a plusieurs dieux et il y a plusieurs seigneurs. Mu kuamba kulelele mu buloba emu kudi tunzambi tua bungi ne tubakelenge tua bungi mu buloba. Mais Kadi pour nous, buetu tuetu, pour nous, buetu tuetu, s'il y a plusieurs êtres appelés Dieu dans le monde, bikale mu bukua panu kuikale bifingibu bia bungi bidi babikile ne ntu Nzambi. Et appelés Seigneur dans le monde, bikale babibikile ne ntu bakelenge mu buloba emu. Néanmoins pour nous, nansha nanku buetu tuetu, il y a qu'un seul Dieu, udi anu Nzambi umuepele, le Père, Tatu, de qui viennent toutes choses, muena kudi kuluale bintu bionso, et pour qui nous sommes, muena buende yeye butudi, et un seul Seigneur, ne Mukelenge umuepele, Jésus-Christ, Yezu Kristo, par qui sont toutes choses, kudi bionso bikale bipitshila kudi, et par qui nous sommes, muena kudi kutudi, Dieu, Nzambi. C'est en rapport avec le Père Céleste. Mbikale bitangilangane ne Tatu wa mu diulu. Seigneur, Mukelenge. C'est en rapport avec Jésus-Christ. Mbikale bitangilangane ne Yezu Kristo. Mais Jésus-Christ, Kadi Yezu Kristo, le Seigneur, Mukelenge, c'est la manifestation visible ntshimueneshibua patoka du Dieu invisible. tshia Nzambi bukayi umueneka ne mesu. Alors Paul écrira à notre intention. Ke bua bualu buetu Paul wakafunda wamba ne, Dans Colossiens chapitre 1er, Ntuetu aba mu Kolosai chapitre wa kumpala, à partir du verset 15, kuangatshile ku kanungu ka dikumi ne kitanu, le Fils est l'image du Dieu invisible. Bafunda bamba ne Muana ntshimfuanyi tshia Nzambi udi kayi umueneka ne mesu. Le premier-né de toute la création. Muana abute mu bufuki buonso. Adam n'était jamais né. Adam kavua muledibua to. Il a été fait à l'image de Dieu. Wakenjibua mu tshimfuanyi tshia Nzambi. Mais Jésus, le Fils de Dieu, Kadi Yezu muana wa Nzambi, il est né. Wakaledibua. Il est né sur la terre. Wakaledibua pa buloba. Pas dans le ciel. Yezu ki muledibua mu diulu to. Mais il est né sur la terre. Wakaledibua pa buloba. Et l'Écriture nous dit ceci. Ne mufundu udi utuambila malu aa. Dans Galates au chapitre 4. Tubalayi tumone mu Galates chapitre muinayi. Au verset 4. Kanungu kinayi. Mais lorsque les temps ont été accomplis. Kadi diba diakakumbana bikondo. Pas dans l'éternité. Ki mu tshiendelele to. Mais dans le temps. Kadi mu bikondo. Quand les temps ont été accomplis. Pakakumbana bikondo. Dieu a a envoyé son Fils, Nzambi wakatuma mwana né d'une femme, muledibwe kudi mukaji né sous la loi, muledibwe mwinshi mwa mukenji dans le but de racheter ceux qui étaient sous la loi, muledibwe nakubwa kuvikula bakadi mwinshi mwa mukenji afin que nous recevions l'adoption. Bwana twetu mwa kuvefikisianyibwa Nous sommes fils et filles de Dieu par Jésus-Christ et en Jésus-Christ. Kujibikana bana baba ni babakaji ba Nzambi kubishile ku Yesu Kristo ni munda mwa Yesu Kristo. Et parce que vous êtes fils, Ne bumunu jibikana bana Dieu a envoyé dans nos cœurs Nzambi wakutuma mu mioyo yetu l'esprit de son Fils, nyuma wa mwanene lequel crie: yeye yenye mujuele ni biliwambane Abba Père. Aba tatu. Loué soit le nom du Seigneur. Ukalenga atumbishike. Il est le premier-né Yeye uti mwana de buta la nouvelle création. Wa bufuki bupya bupya. Et nous lirons dans Romains, Ni patu abale mulomo Romains au chapitre 8. Tumane mulomo sabito mwanda mukulu. Il est dit ceci à partir du verset 29. Wangatulukanuka mwe bichitema munayi mujibafunza. Ces paroles qui sont connues de tous. Meya ajibantu babunyi bamanye. Car ceux qu'il a connus d'avance, bafunde bamane bwana bakajanjila ikumanya. Il les a aussi prédestinés wakajanze ko balongolwela kati à être semblables bwana bikala bafanangana à l'image de son Fils, ni chifani cha mwanene afin que son Fils bwase mwanene soit le premier-né de beaucoup de frères. kale mwana abuta kubana babu babunyi. Et ceux qu'il a prédestinés, bakajanza ikulongolola il les a aussi appelés. wakababikila Et kabisa ceux qu'il a appelés, bakabikila il les a aussi justifiés. Wakababingisha kabisa Et ceux qu'il a justifiés, bakabingisha il les a aussi glorifiés. Wakabatumbisha kabisa. Loué soit le nom du Seigneur. Sikinde mkalenge tumbishiwe. Dans Hébreux au chapitre 2, Koti tumane mwebele chapitre mwibiji. Il est dit ceci, ces paroles convaincantes. Badi bafunda meya meya jini bwakutwishisha. Laissez-vous être pénétrés par les vérités de la Bible. Lekela imalelela mu mukanda wa Nzambi abwele mu moyo wenu. Puisque les enfants participent à la chair et au sang, bwali bwa bana badi bikale ne mwaba to mwaba mu mashini mu mubiji. Il y a également participé lui-même, yeye byende wakabwele mu mubiji ne mashi yeye nkayene afin que par la mort, bwase kubikile ku lufu il rende impuissant celui qui avait la puissance de la mort, agwize kaibukola ewakanyine bukola bwa lufu c'est-à-dire le diable. ene kwamba ni jabolo Ainsi, bo mujibinamu il délivre udi usulula tous ceux qui, par crainte de la mort, aba bonse bikale bikale mu gikina gya lufu étaient toute leur vie bikale balama matuba bonse omwoyo retenus dans la servitude. Bikale balama mu buvika Car, bwana assurément, mukwamba kulele ce n'est pas à des anges qu'il vient en aide, simbanjele balolo ikwambulisha to mais c'est à la semence, à la postérité d'Abraham. Ajingulo kwambulisha kanganuni na njiminu gyabalafana En conséquence, bumujimalu mikale nango il a dû être rendu semblable bwakavwiji bumufanangana en toutes choses bumalu onse à ses frères. Bana babo. Dieu voulait être notre frère. Zambi wakasubwangikana mwanetu. Et il l'a été en Jésus-Christ. Wakalo mwanetu munda mwa Yesu. Et Jésus est le premier-né entre plusieurs frères. Yesu wakalo mumwika mwana abute munkati wa bana bababuni. Et il pouvait dire dans Jean chapitre 20, ne muyone 20 Yesu vuwa kule wamanyi au verset 17, kanunka 17. Allez dire à mes frères, wambaine yayinwambile bana betu je m'en vais vers mon Dieu meme nye kujinzambi wanyu et vers votre Dieu, kujinzambi wenu vers mon Père meme nye kujitatu et wanyu vers votre Père. tatu wenu. Pourquoi pouvait-il être notre frère? Mwachinga nyuvuni chakwikala mwanetu. C'est pour que Dieu devienne notre Père bwana nzambi alo tatu wenu et que nous puissions prier notre Père qui est aux cieux. bwatumone byetu mwokubete bukole bwokusambili jisambili jani tatu wetu uli mu mawulu. Mais il était notre frère, il était Dieu manifesté lui-même en chair. Ubu mwikale mwanetu mwikala nzambi menenka yene muleje bwo mubili wa buntu. Et Dieu avait un objectif ni nzambi buli kimwe ulumbila pour que la même huile, la même onction qui était sur le Fils premier-né mwase menya momu mwali mwikale bwa mwana we mwana abuta puisse se répandre sur les autres premiers-nés. Amone byamwa kumwangana kava bana abuta bakwabo. Ainsi, il est écrit dans Hébreux 1, verset 9. Inenkumba. Bafunde mu Ebele chapitre wa kumpala kanu ka tshitema bamba ne. Tu as aimé la justice. Bamba ne wewe si wakananga buakane. Vous pouvez commencer à partir du verset 8 si vous le voulez. Bino aso bikutuadija dimbe twashi kanu ka mwanda mukulu. Mais il a dit au Fils, Kadi wakambila mwana ne. Ton trône, ô Dieu, Nkuasa webe wa bumfumu wewe Nzambi. est un trône à toujours. Udi muikale nkuasa wa kashidi. Le spectre de ton règne Dikombo diebe dia bumfumu. est un spectre d'équité. Dikombo didikale dia buakane. Tu as aimé la justice Wewe wakananga buakane. et tu as haï l'iniquité. Wakakina bwenzavi. C'est pourquoi, Bua tshinganyi. ô Dieu, Oh Nzambi. ton Dieu, Nzambi weba. t'as Mukwena manyi. une huile de joie Manyi ya disanka. au-dessus de tes égaux. Ku mutu kua bine banyi ba mulomo umue neba. Et encore, Ne kabidi. toi, Seigneur, Wewe mukalenge. tu as au commencement fondé la terre. Ku tshibangidilu wakafuka wakafuka buloba. Le Créateur est devenu Fils. Mufuki wakala mwana. Ça, c'est un cadeau pour l'humanité. Etshi matabishi mapeshe bukua bantu. Et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Ne maulu mudimu wa bianza biebe wewe. Ils périront, Oh maulu a na butuka. mais tu subsistes. Kadi wewe udi ushala mukandamana. Ils vieilliront, Maulu a na kulakazi. tous comme un vêtement. Na kulakazi mutu tshilamba tshisunsuka. Toi, tu les rouleras comme un manteau. Wewe nubivungululu bitangaleze mu mutu batu babumwake babumwele tshinkutu. Et ils seront changés. Ni nibabishintuluji. Mais toi, Kadi wewe tu restes le même. udi ushala wa momu mwa. Loué soit le nom du Seigneur. Jimle mukalenge tumishibu. Le Seigneur est devenu un homme à cause des hommes. Mukalenge wakala omuntu anu bua bantu. Il est devenu semblable à nous. Kulwa yimufanangana netu. Pour qu'à la fin, Bua se kundekeza. comme Jean l'apôtre pouvait le dire, Mumwakali mupostoli yone ubyamba. dans 1 Jean au chapitre 2, Ubyambile mu yone waka mu chapitre mwibiji. le verset 28 et 29, Kanuka mu yabini mwanda mukulu kamba ku yabini chiteke. et justement maintenant, petits enfants, Mpinjewu nwene bana bakese nwe. demeurez en lui, Sombela imunda mwene. afin que lorsqu'il paraîtra, Bua se diba dia mweneka yi. nous ayons de l'assurance Tuikale ni jitwishi. et qu'à son retour, Bua se kujalukile jene. nous n'ayons pas la honte d'être éloignés de lui. Kujalukile jene katuikaji ni bundu bua kuiva chibo kumpala kwenda to. Il vient bientôt. Matuku makesa ukaji bakwalukile. Es-tu prêt? Wewe ujiva bwipi ai. Venez prendre part à la préparation. Lwaku ubwene jeba kujijilongolola. Et dans le chapitre 3 de 1 Jean, Muyone wakamwa mu chapitre mwisatu le premier et le deuxième verset, kubaleka nunka kumpala ni kibi. voyez quel amour le Père nous a témoigné. Mona chinanga kai. Ikitatu mutushaji. Parce que nous sommes fils, Bwate tujibana. pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Bane tuwe tubikijibwe ne tujibana banzambi. Et nous le sommes. Eyo kabiyimpata to tujibana banzambi. Pas parce que vous fréquentez une assemblée, Kimbwa ibu kwani muli mwana wa nzambi ni munyina bwa luntunyi muchisangisha kampanda to. tu es enfant de Dieu parce que tu es né de la semence parole de Dieu. Uji mulo mwana wa nzambi bwa bwa okuna jibu kujiminu jija nzambi. Et nous le sommes. Ni bwakwikale bana banzambi tujibana banzambi. Si le monde ne nous connaît pas, Bikala bako bako bakimba tumanyi. c'est qu'il n'a pas connu. Mbwene kwamuneka bakamumenye yeye. Bien-aimés, Banangi. nous sommes maintenant enfants de Dieu. Kwakwa tujitwakula tujibana banzambi. Et ce que nous serons Nechitwalo kwikala. n'a pas encore été manifesté. Chanji kumwene chibo pato. Mais nous savons que Kaji tujibamanye bwase. lorsqu'il paraîtra, Jibe ja mweneka. nous serons semblables à lui Nitwikale bafanangana ne. parce que nous le verrons tel qu'il est. Bwana nitumumona anu pete pete anu mujiyamu. Nous serons semblables à lui Nitwikale bafanangana ne. parce que lui était rendu semblable à nous. Bwana bwa yeye wakabwishibwe mufanangana ne. Comme nous l'avons lu dans Hébreux 2, Umutoki bale mwebere sabitri mwibi. et bientôt nous serons semblables à lui. Matuku makesa tukali bakufika bafanangana nenda. Quand les trompettes sonneront, Jibe ja kila mpungi. la voix de l'archange, Lubile mwaje mutamba kwa jubu wika. à un cri de commandement, Jibe ja lubile lwa chikem. le Seigneur lui-même Mukalenga nkayenda. descendra du ciel Na kweka umukile muju. et les morts en Christ Nibaji bapo mukilisi. ressusciteront premièrement. Nibajuko kubapo kumpala. Et nous les vivants en Christ, Basale ni moyo mukilisi. nous serons transfigurés Tushinduluka mibiji. et ensemble, Bonsi ya nous irons à la rencontre du Seigneur Tuye kusambakana ne mukalenga dans les airs. Tupepa. Et nous serons toujours avec le Seigneur. Kale misangu yonso ne mukalenga. Peuple de Dieu, Mwene chisamba cha Nzambi. que vous soyez à Kazumba, Nusanganye ku Kazumba. que vous soyez à Ndemba, Subikale ku Ndembo mutombo. que vous soyez à Dimbelenge, Subikale ku Dimbelenge bidwa. que vous soyez à Luiza, Ku Luiza kama. que vous soyez à Dibaya, Ku Dibaya jabanyi. que vous soyez ici à Kananga, Sasa nibikale mu Kananga chuma cha mugabo. que ce soit à Lukonga, Tuli mu Lukonga. que ce soit à Ndesha, Sasa ni mu Ndesha. que ce soit à Katoka, Sasa ni mu Katoka. que ce soit à Nganza, Subikale mu Nganza. que ce soit à Kanyuka, Sangi mu Kanyuka. que ce soit partout. Na sasa ni kwa Mbonzo. Jésus revient bientôt. Mwema yini Yesu kati bakwaluki. Le départ à la préparation finale. Gwela igenu kujilongolele jya ndekelu. Le dernier message parcourt la terre. Mukeji wendekelu kaji wende jajaje bulaba bushimi. Dans toutes les nations, dans toutes les langues. Mumukwa matunga wonse, mumwakulu wonse. C'est le dernier appel. Bikile jya ndekelu. Sortez de Babylone. Jambane patukai mu Babuloni. Laissez tout ce qui est essuyé. Lekela bintu byonse byoneka. Tout ce que les gens ont amené par la religion. Bintu byonse byakana nabi bantu kubishira ku malu agwena Nzambi. Revenez à la parole de Dieu. Ilekelayi lwayi kujija Nzambi. Tous connaissent Jean 3, verset 16. Bantu bonse mbamanyishisha mu byonse bitiri mu isatu kanuka mu kisambu. Dieu a tant aimé le monde Bafuna ni Nzambi wakatambu kuna mafabulo. qu'il a envoyé son Fils seul engendré. Yeye kubatumine imwene ndumwe pale wakujiminu jeni. Et quand est-ce qu'il a été envoyé? Wakamutuma jibakali. C'est après qu'il soit né. Sinkunyi mubayemane kule jibu. Pas qu'il était au ciel et Dieu l'a envoyé. Ki mwana mwikale mujulu kumbukile mujulu Nzambi kumutuma ito. Nous l'avons lu dans l'Écriture. Twakubibale mu mifundo. Le Fils est né sur la terre. Mwana mulagibwa pa buloba. Il était d'abord né. Wakanji kulagibwa. Et le Seigneur Dieu l'a envoyé Mukalenga Nzambi kule kumutuma. pour accomplir la tâche pour notre rédemption. Mwana alukukumba mudimu bumwikale utangile bufukunyi bwenu. Jusqu'à passer par les souffrances de Gethsemane Toni mwakabitile kumakenga mu Getsemane. et jusqu'à la croix de Golgotha. Toni mwakaye kunkulusi ku Golgotha. Volontairement, il a livré sa vie en sacrifice. Kujisile bonse kulambule moyo wende bumulambo. Lui, innocent, il est mort pour toi et pour moi, les coupables. Yeyi wakajika imumanya bwali kufa ibweba wewe ni bwanyi mema twetu bakaji bene chibawu. Afin que nous passions de la désobéissance à l'obéissance. Bwani twetu mbuka kujipanga kutumikila tuye kujitumikila. Que nous passions de l'incrédulité à la foi. Bwa twetu mbuka kujibenga kuitabuja tuye kujitabuja. Et que nous puissions passer de la puissance de Satan à la puissance Bwa de twetu Dieu. mbuka kubukale bwa Satana tuye kubukale bwa Nzambi. Le salut est une réalité. Bwali bwa lupandu mbwali bwa Yesu. Satan est déjà vaincu. Satana mumane kuchimuna. Confessez la victoire de Jésus sur le péché. Mwenu jikula ibuchimunyi bwa Yesu bwakachimuna impekatu. Vous confessez la victoire de Jésus sur les démons. Mwenu jikula ibuchimunyi bwa Yesu bwakachimuna imademono. Confessez la victoire de Jésus sur Satan lui-même. Jikula ibuchimunyi bwa Yesu bwakachimuna itoni Satana meni milopo yenu. La victoire de Jésus Buchimunyi bwa Yesu. est notre victoire. Buchimunyi bwetu byesu. Selon qu'il est écrit Umwaka bifunda bune. dans Apocalypse chapitre 2 et 3 Umwaka bulisebetele mwibiji ni mwisa. que bénis soient ceux qui vaincront Mbafune bamane baji bachimuna mbajisanga. et ceux qui auront la victoire. Aba bonse bikale ne buchimunyi. La promesse leur est donnée. Mbabasi babalongolele mulayi. Ils écoutent ce que l'Esprit dit à l'Église. Baji batele chinyuma mwikale wambilekelezi. Et dans Apocalypse chapitre 12, Umwaka buli mwinibi. à partir du verset 9 Wakaselo kanunga chitembe. jusqu'au verset 11, Soni kachikumi kamu. ils l'ont vaincu Mbamba ne baga muchimuna. à cause du sang de l'agneau Kimbwa amasambila abuto. Anu bwa mesa mwana omukoko. et à cause des paroles de leur témoignage. Bwa meyi abujajiki bwabwe. Quelles sont les paroles de notre témoignage? Meyi abujajiki bwetu meyi kayi. Ce sont les paroles que Dieu nous a données par révélation. Meyi azinzambi mutupeshe malwile kujibulula. Tel que Dieu a envoyé Jésus. Anu mutu nzambi mutuma Yesu. Jésus a dit dans Jean 13, Muyani 13 Yesu kokole iwambani. au partir du verset 20, Kwangachele yoni 13 kanuka imunga munyabi. Jean chapitre 13, Yoni 13. et au verset 20, vous connaissez ce passage. Kwangachele kanuka kanuka 13. Tore kama kunyabi jimba mfundo wewe. En vérité, en vérité, je vous le dis. Mubulele jino mbele bwa lwefu. C'est lui qui reçoit celui que j'aurai envoyé. Ewuti mwikale wakijile unikale mutuma. Me reçoit. Ujunga kijile. Et celui qui me reçoit. Ne udi ungakidila. Reçoit celui qui m'a envoyé. Udi wakidila wakuntuma. Jean chapitre 1, versets 11 et 12. Yohane chapitre wa kumpala kanungu ka 15 ka 12. Il est venu chez les siens. Badi bamba ne wakalua kudi bende. Et les siens ne l'ont pas reçu. Bende kumubenga. Mais à tous ceux qui l'ont reçu. Kadi bonso bakamuakidila. Et qui ont cru en son nom. Kuitabuja bu mu dina diende. Il leur a donné le pouvoir. Wakabapesha bukokeshi. D'être appelés enfants de Dieu. Bakabikidibua ne mbana ba Nzambi. De devenir enfants de Dieu. Bua kulua bana ba Nzambi. Et lui, tel qu'il a été envoyé. Anu muakatumibua. Il envoie aussi ses apôtres. Ki yeye biende udi utuma biende bapostolo bende. Et il pouvait leur dire dans Luc chapitre 10. Mu Luka chapitre wa 10 wakabambila ne. Au verset 16. Ku kanungu ka 16. Si celui qui vous écoute. Kubambila ne eu udi unuteleja. M'écoute. Wakunteleja. Et celui qui vous rejette. Eu wanubenga. Me rejette. Mbwene kwame ne mumbenga. Ceux qui avaient reçu Jésus. Aba bobikile bakidila Yesu. Selon Jean chapitre 8 verset 47. Yonse Yone chapitre 9 kanungu mena manu tayo. Ils écoutaient les paroles de Jésus. Mbwene kwame bateleja meyi ya Yesu. Parce que dans Jean 3 verset 34. Bwana mu Yone chapitre 3 mukinayi. Celui qui est envoyé de Dieu. Mbafunde bamba ne udi mutumibue kudi Nzambi. Il dit les paroles de Dieu. Udi wambila bantu meyi ya Nzambi. Jean 8 47. Yone mwana chapitre 9 kanungu mena manu mutaka. Celui qui est de Dieu. Eu udi muikale wa Nzambi. Il écoute les paroles de Dieu. Udi uteleja biende meyi ya Nzambi. Tous ceux qui avaient reçu Jésus en tant qu'envoyé du Père. Bonso bakakidila Yesu bu mutumibue wa kudi Tatu. Ils ont aussi reçu les paroles de Jésus. Bakakidila kabidi meyi ya Yesu. Ils ne les ont pas rejetés comme les pharisiens. Kabakabenga meyi ya Yesu mwakabenga bu kudi balongeshi ba mikenji. Maintenant Jésus dit dans Jean 13. Mu Yone 13 Yesu udi wakulamba ne. En vérité, en vérité. Mu bulelele mu bulelele. Je vous le dis. Ndi nuambila bualu ebu. Celui qui reçoit celui que j'aurai envoyé. Eu udi wakidila unikale mutuma. Le Seigneur doit encore envoyer les gens. Mukelenge udi ne tshia kutuma kabidi bantu. Qui doit nous faire entendre les paroles du Seigneur. Badi ne tshia kutuambila kabidi meyi mamba kudi Mukelenge. Ainsi nous serons certains que c'est le bon berger qui nous a parlé. Kadi tuikale batuishibue ne mu bulelele udi muakule netu mulami muimpe wa mikoko. Et nous ne suivrons pas la voie de l'étranger. Nanku basi batuishibue ne katuena tulonda lubila lua muntu muenyi to. Loué soit le nom du Seigneur. Mukelenge atumbishibue. Ainsi il a envoyé. Ina wakutuma. Selon sa promesse. Bilondeshile mulayi wende. Que ce soit dans Luc 11 verset 49. Ni mu Luka chapitre wa 11 kanungu ka 43. Que ce soit dans Matthieu 23 verset 34. Nansha mu Matayi 23 kanungu 34. Je vous enverrai. Momo mumuamba ne neinutumina. Des scribes. Balongeshi ba diyi dia Nzambi. Des sages. Bena meji. Et des apôtres. Ne bapostolo. Vous les crucifierez dans les, vous les martyrez, vous les ferez souffrir dans vos synagogues. Nuenu nenubakengeshe mu bitendelelu bienu anyi mu nsunagonga yenu. Mais heureux ceux qui reçoivent les envoyés du Seigneur. Ba diakalenga mbadi bikale bakidila badi Mukelenge mutuma. Comme dans Actes chapitre 9. Bidi babiamba mu Bienzedi chapitre wa 9. Le Seigneur est apparu à Saul de Tarse. Mukelenge kumuenekela Shauli wa ku Tarso. Il dit, je t'envoie vers les nations. Umuambila ne nenkutuma kudi bukua bisamba. Il avait un mandat direct. Muikale mudimu buludi mumupesha kudi Nzambi. Et tout ce qui pouvait servir correctement Dieu en ce temps-là, c'est les nations. Ne bonso bua kukuata mudimu mudi bikale bikengele mu matuku awu. Bantu ba bisamba bia bende. Il devait d'abord reconnaître le mandat de Paul. Bavua ne tshia kuanji kujingulula mudimu wakadi mupesha Paul. Que ce soit Timothée. Nansha Timothée. Que ce soit Sylvain. Anyi Sylvain. Que ce soit Epaphras. Nansha Epaphras. Et tous les Tites. Ne bakuabu ne ba Tito ne bakuabu. Tous travaillaient sous le ministère de l'envoi de Paul. Bonso bua bikale bikale bakuatshile mudimu wa bua buambi muinshi mua mudimu wa buambi wa ditumibua dia Paul. Et ils partageaient la même nourriture, la même parole, le même enseignement. Nabo bikale bikale babanya diyi dia momumue tshiakudia tshia momumue dilongesha dia momumue. Ainsi, avant le retour du Seigneur. Nanku awu kumpala kua Mukelenge kualukilaye. Dans Malachie 4. Mu Malaki chapitre 4. Dans Matthieu 17, 11. Mu Matayi 11 chapitre wa 15. Dans Marc 9, 12. Mu Marc chapitre wa 7 kanungu ka 12. Dans Actes 3, 21. Mu Bienzedi chapitre. Mwisatu kane kamyabine kamu. Le Seigneur promet. Mukalenge umulayi. Ce n'est pas l'invention de la mission populaire libre. Ki mbwalu bujitumpile kudi bena mu mission populaire libre wa mukananga. C'est dans l'Ancien et le Nouveau Testament. Malu mamba mu ciobo tshia kale ne ciobo tshipia tshipia. Je vous enverrai Élie le prophète. Bakune mu mukanda wa Nzambi mbamba ne ninu tumine Eli mu prophète. Celui qui le reçoit, il a reçu le Seigneur. E udi wakidila Eli mu prophète awu mwakidile mukalenge. Parce qu'il n'est pas venu avec ses propres paroles, il est venu avec les paroles du Seigneur. Bwalu ki mule ne neyenda nkayenda amujanga tshilato mule ne neya mukalenge. Afin qu'un peuple disposé au Seigneur soit trouvé. Bwana tshisamba tshikala pabwibi tshilongolwele mukalenge tshipe tshibwa. Pour la dernière action divine. Bwa mudimu wa ndekelu wa Nzambi. Et le message qu'il a apporté de la part de Dieu. Ne mukenji wa kaloi nawu mumbukile nawu kudi Nzambi. Qui n'est rien d'autre que l'évangile du salut de Dieu. Kuchika tshintu tshikuabu to mwikala mulumu limpe lwa lupandu lwa Nzambi. Avec tous les aspects de la parole du royaume. Ne bibaki byonso bya diyi dia bukalenge. Parole prophétique. Munda mwikale diyi dia prophète. Parole de l'enseignement. Mwikale diyi dia dilongesha. Parole de l'évangélisation. Mwikale diyi dia butangidi. Ont été amenés. Ne yakatwadibu. Jusqu'aux extrémités de la terre. Oh ne ku ntengu ya buloba. Par le ministère des Val de France. Ku mudimu wa bwami mupesha wa France. La fin de toutes choses est proche. Na ku ndekelu wa byonso ukadi pabwipi. Soyons donc sages. Nanku tuikale bantu ba meji. Et sobres. Ne bantu bimane bimpe. Pour vaquer à la prière. Bua kumona mua kudifila ku disambila. Et que nous puissions trouver la place qui est la nôtre dans les choses de Dieu. Nanku tumone mua kupeta muaba udi muikale mutukumbanyina mu bia Nzambi. Et que Dieu reçoive de nous ce qui lui revient de plein droit. Nzambi apete kutudi tshidi tshikale tshiende yeye nsungasunga. Qu'il vous bénisse tous dans vos maisons. Nzambi anubenishe bonso mu nzubu yende. Qu'il exauce vos prières. Nzambi andamune masambila ende. Qu'il se révèle personnellement à chacun de vous. Ajibulule kudi muntu ne muntu wa kunudi. Et pour vos enfants et vos familles. Ne bua meku enu ne bana benu. S'il ne revient pas ce soir. Yeye kayi mualukile dilolo edi. Rendez-vous demain à la même heure sur la même chaîne. Nuamanye ne netupetangane ne makelele wa mudimu. Nous, Anu patudi twali ba FM apo. Et ensemble nous pouvons dire. Nanku tuetu bonso bia tshimu tuitombele tuamba ne. Maranatha.